Вӗсен куҫӗ умӗнче ҫуртсем сирпӗннӗ, ним айӑпсӑр ҫынсем пуҫне хунӑ. Украинӑран тарса килнӗ ачасене ҫак хӑрушӑ самантсене манма пулӑшас тӗллевпе паян ККДУ ача-пӑча центрӗнче пысӑк уяв йӗркелерӗҫ. Завели свои моторчики. Дрынь-дынь-дынь-дынь-дынь. Ҫак ачасем Чӑваш Енре ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫланӑ. Пӗрисемшӗн Шупашкар вӑхӑтлӑха, теприсемшӗн вара яланлӑхах тӑван хула, тӑван кил. Ачасем пӗр-пӗринпе паллашнӑранпа вӑхӑт нумай та иртмен-ха. Анчах та вӗсем туслашма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Арҫын ачасемпе хӗрачасене тӑван ене таврӑнасси хӑратать. Кунти халӑх килӗшет вӗсене. Чӑвашсем ӑшӑ та тарават кӑмӑллӑ теҫҫӗ пӗчӗкскерсем. Чылайӑшӗн ашшӗ-амӑшне ӗҫпе тивӗҫтернӗ. Халӗ вӗсем хваттер тара тытма та пултараҫҫӗ. Юлия Настратинӑшӑн халӗ кашни кун уяв тесен те юрать. Тӑван ҫӗршывӗнче вӑл шахтӑра секретарь пулса тӑрӑшнӑ. Халӗ вара кану центрӗнче администраторта ӗҫлет. Паян ачасене пысӑк уяв йӗркелесе паракан кнопочкӑпа витаминка пӗчӗкскерсен кӑмӑлне ҫӗклеме, илӗртӳллӗ те ӑшӑ кӑмӑл парнелеме пултарчӗҫех. Ачасене пылак апат-ҫимӗҫпе те сӑйларӗҫ.